Lafi Purcell. Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. LEALAILEPULE Rimoni Aiafi. LENATAI Victor Faafoi Tamapua. Peseta Vaifou Tevagaena. FAGASEALII Sapoa Feagiai. ALIIMALEMANU Moti Momoemausu Alofa Tuuau. LEAANA Ronnie Posini. AUAPAAU Mulipola Aloitafua Mulipola. TEA Tooala Peato. TAGALOATELE Pasi Poloa. SEUAMULI Fasi Toma. FOISALA Lilo Tuu Ioane. FUIONO Tenina Crichton. AGASEATA Valelio Tanuvasa Peto. MAGELE Sekati Fiaui. MAIAVA FUIMAONO Tito Asafo. FESOLAI APULU Tusiupu Tuigamala. Honorable LAULI LEUATEA Polataivao Fosi. Honorable TUUU Anasii Leota. FEPULEAI FASAVALU Faimatasua. Honorable MULIPOLA Anarosa Ale Molioo. Honorable TOELUPE Maoi Autele Poumulinuku Onesemo. Honorable LEOTA Laki Lamositele. MANULELEUA Paletasala T. Tovale. MASINALUPE Makesi Masinalupe. ALE Vena Ale. LUPEMATASILA Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. FUAAVA Suluimalo Amataga ma AIONO Tile Gafa. Faaiuga o le tatou Palota Valaau: O i latou e lagolagoina le lafo, e 16. O i latou e teena le lafo, e 34. Ou te faasilasila atu ua teena le lafo ma ua faapea ona le faamaonia le faitauga muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, ma ua faapea ona teena ai le Tala Faatatau o Tupe 2025/2026 a le Malo. E le o se uluai taimi lenei ua tulai mai ai lenei mataupu i totonu o le Palemene. E ui e le o se mea e masani ai le Palemene o le atunuu, ua silia le 40 tausaga faatoa toe tulai mai lea o lenei mataupu. O lea ua taoto le finagalo o le Maota, ma o aga ia a Palemene temokalasi mo le sailia o faaiuga amiotonu. E le tau faailoa o le taunuuga foi lea o galuega a le Palemene i lenei aso. E le o se mataupu foi o le a ava ai se fogavaa. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, o le tu ma le aga faa-Samoa e faavae i le faa-matai. Le paia e o le Palemene, ia tali malu ma fai malu le faiva. O aso e louloua ai le tau ma lutaluta le gataifale, o aso ia e iloa ai le tautai poto. Ua ou manatu o le a tuu atu lenei avanoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo sau saunoaga. A maea, ou te tuuina atu foi le avanoa mo se saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, ona fai ai lea o se tala a le Fofoga Fetalai ae tatou te le i tolopo. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo sau saunoaga. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua maea le faagasologa o le tatou mataupu i ala o mea i le finagalo faaalia o le Maota e tusa ma le Tulafono o lo o i le Laulau-a-Fono, ia ma ua manino lo outou finagalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lau saunoaga faalaeiau, ia, i le agaga lava o le tatou galulue faatasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ia, e pei ona folasia i le lauga faa-Minisita, o le taunuuga ua tatou oo i ai i lenei taeao, ia, o se taunuuga sa mafai ona tupu, a o lea ua faatino ma faailo ma faamaumauina i faamaumauga a le tatou Palemene. Ia, e talia e le Faigamalo, ioe. Aua o le upu lava lea sa tatou talanoa ai i le amataga o le tausaga i le tatou galuega o lo o faagasolo, o le finagalo o le Palemene e fai ai le faaiuga o so o se faigamalo, e faapena foi le faigamalo lenei. Ma ua matou sauni i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le mamalu o le Palemene mo nei tausaga sa tatou feagai ai mo le galuega. Ia, o a mea na tutupu, ia, tatou tuua i le fola o le Maota lenei. O lea ua taatia lo outou finagalo tatou te faataape ma faamuta le tatou Paeaiga, tatou faia ia o lea. Maea le galuega a le Palemene, lea ua faatino. O le laasaga o le a sosoo ai, ia, lafo maia lo outou faatuatuaga ia te au nei ma le Malo, o le a tauave laasaga e tapena ai sa tatou faiga palota e tauala i se fautuaga mo Le Ao o le Malo, ia, po o ni fuafuaga foi mo le Faamasinoga e mafai ai ona faatino lo outou finagalo. Ina te i ua le toe maua se avanoa, e saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina pe le i faia ni tatou upu taumavae. Ia, paga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe le a tatou taape o i nisi mea, tatou te nonofo pea i le tatou atunuu, tatou te faafesagai pea, ia, o a lava tafa o le soifuaga e faapena, o le agaga o au nei ma le faigamalo, ia taape ma le manuia, manuia outou faiva. Le taaloga o le a tatou tapena i ai, ia, mulimulitai le alofa o le Atua i faamoemoega o le a faapena ona tapena i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faamatafauloaina sa matou faamatalaga, na o le faafetai i lau Afioga, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faafetai foi i le la Itu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manuia laasaga o le tatou oo atu i ai, itiiti pe tele, o le a i ai faaaliga aloaia i poloaiga e tauala atu i le tatou Ao o le Malo e silafia ai le tatou ala e faatino ai le finagalo o le Palemene ua faaalia i lenei taeao. Ia, le tatou Kapeneta, mulimuli sa matou upu, faafetai mo le galuega. E moi o au o le Taitai, ae ou te molimau atu i tausaga e 40 na ou tautua ai i le tofi faipule, o le galuega faale-Malo e tauave e Minisita o le Kapeneta, le Minisita ma lana Matagaluega. E i ai faiva o le Taitai, a o le faagaoioiga o le Malo, o a outou afioga. Lagolagosua i ai Ofisa Sili o Pulega o Vaega eseese o lo o faatinoa le auaunaga a le Malo, faafetai tele i lo outou vasega i nei tausaga sa tatou galulue ai. Ia, faagata ai i i sa matou faamatalaga ma le faaaloalo. Ia manuia toe laasaga o lenei taeao. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Palemia ma lana Kapeneta, ia tainane foi le mamalu o le tatou Palemene. Ou te tulai atu lava ma le ava tele e a le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupe. I le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, le afifio o Sui Tofia, e faapea foi le tapuaiga i le Faamasinoga aemaise Samoa i ona tulaga faalupe, Aiga ma latou Tama, faapea foi Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tapuaiga foi a tatou uso a Malo i Samoa i Sasae, ia, aua le afio o le Kovana ma le Kovana Lutena, mamalu i Maota e Lua Faitulafono, le Peresetene faapea foi le Taitaifono, Fofoga Fetalai, ia, paia faasino i le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, ia faapea foi alii Faatui o le motu, tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. O paia ia o Samoa aemaise le tapuaiga e ao uma i ai mea uma i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o latou faanonomanu aua le manuia o Samoa. O le taeao e ese le taeao lenei i le faafogafoga mai a Samoa, ma ou te manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faamalo atu i lau Afioga i le taitaiina o le Fono lenei, le Palemia ma le Kapeneta i a latou galuega foi sa faatino, faapea foi ia tootoo o Samoa i totonu o le tatou Maota i lena itu toatele, ia ma lenei foi itu toaitiiti. E le faigofie le Nofoaiga lenei. Le Nofoaiga lenei na amata mai lava i le anoano o faafatiatamai. E tele ia vaega eseese sa tatou fetogiai ai i totonu o le Maota lenei, ae o ia aga masani, e tasi lava le auga, ia manuia le tatou atunuu. I le faafogafoga mai a Samoa ma le tulai mai o le mamafa o le faitau eseese i le tatou pulega Malo, o lea tatou te i le lalolagi. Faamalo lava foi i le Palemia ma le Kapeneta i le latou foi taumafai, e le faigofie ia galuega. Sa matou i ina foi ma e tele ia faafitauli e feagai pea ma le tatou atunuu. E le faigofie foi le tatou alo atu i le lumanai, ona o le taimi lenei ua matua maoae lava ia fesuiaiga o le tatou soifuaga ae amatamea mai fafo o lo o afaina ai le tatou atunuu. E tele le galuega e tatau ona fai. O le a foi la se matau mai a le atunuu i le taeao lenei, e i ai lava Afioga a le Atua e limataitaiina ai i tatou, o le na te iloa le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lena i luma o le Silisili Ese. O le a foi la ia tulaga ua tatou taunuu i ai i le taeao lenei, e tasi lava le taiala, o le na te silafia le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lena i luma o le Silisili Ese. Ma e leai se isi o tatou e fia agasala, e tatou te mananao uma e saili le mea o lo o i ai le amiotonu. O a foi faaiuga faigata, tatou tuu i le Atua, o le Atua na te aumaia ia manatu e taiala i le tatou faigamalo, aemaise le tatou alofaiva atu i le faiga filifiliga a Samoa, o latou e faia le iuga i luga o le musumusuga lilo a le Agaga Paia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se matou upu lea. Faamalo i le tapuaiga a Samoa, ia faamalo foi i le tapuaiga a o tatou aiga, e le faigofie. Ou te manatu o se Nofoaiga pito sili ona faigata lenei i Nofoaiga uma na ou i ai, ma o lea ua 11, i au nofoaiga i totonu o le Maota lenei, toe o au lea e fai si umi o i totonu o le Maota lenei, i le matou faatasi ai ma tatou tama ua faiilagi le folauga, e ese le matagofie o le latou foi faatofalaiga. O se aoga na matou maua, o se aoga na matou maua ma taumafai e limataitaiina ai. O upu o le Maota lenei, e le milia faauu, e le milia faauu upu o le Maota lenei i le avatu ma le aumai o lagona e molimoli i le agaga fia tautua. O a foi ni faaletonu i aso ua tuanai, tatou faasee i nuu le aina, alo i luma le tatou faiva. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo atu foi i lou nofonofo mai na oe i ina. Matou e toatele, tele luitau e feagai ma lau Afioga. O a foi ni upu felafoai, ia tatou taufai fefaamagaloai. Ae lafo atu i le Tamaitai Palemia, lea ua saunoa e i ai nai vaega e tatau ona fai, aua o le mea moni e amata atu le aso ua pau le Malo, ua leai se Malo, seiavagana se faaiuga e aumai e Le Ao o le Malo mo le Malo faaauau e faaauau aua tapenaga e tatau ona fai mo le tatou alofaiva i le faiga palota. Ia manuia tele le tapuaiga a Samoa, manuia foi le tatou Maota nei, ia maua e tatou le fefaamagaloai. Soifua ma ia manuia. Malo saunoa. Ia, tulai mai le... Ioe, malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia maua so matou avanoa. Ia lelei, maua le avanoa. Ua tau lava ina matou fonofaapipii, o lea ua fetaui fola aua tuleiga ma saunoaga faaiu o lenei Paeaiga. O lea ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, o lea foi ua saunoa le Taitai o le Itu Agai ma le Itu e Agaia le Malo. Ae ua ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fai ma sui o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le toe na ma se laina le mataupu ua matou mau eseese ai i totonu o le Maota Fono. Faaifo le taulaumea ma lou fofoga, aua lele ua ae le faalelegafulu a tautai o le vasa ma tautai o le vao o Samoa ma lau faafofoga mai i lenei itula o le aso. Faapoi vagana paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, tainane Aiga nai le Ite a le Malama, na emo ai le malama i Saua ma tatou iloa le Atua o lea e faavae i ai le Malo. Faapai foi i le tatou motu i Tutuila ma Manua, o oe o le uso, tino tootooaano, aiga tatou. Samoa ma lau faafofoga mai i lenei aso, asuasu atu vai malu i puega. Faamalulu atu ma matou faamalie atu i le tulaga ua outou faafofoga i ai i le mea ua iu i ai le fonotaga a Samoa i lenei Paeaiga. E le o se mea lea na tatalo i ai le Atua ina ia tupu. Sa tatou tatalo i le Atua ia taunuu taunuuga o Lana filifiliga mo Samoa. O le a lea? O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e omai e tauave le atunuu. Peitai, e ese o tatou manatu, na o le Atua e pule. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai atu i lau taitaiga. Faafetai i lau faatoatoa ma lau fulifulilaau mamafa ma lou auauina o le fue lavelave o Samoa aua le faataunuuina o lenei Paeaiga. O tua atu o le sou ma lou loua e taoto ai le tai tafola e folau ai Samoa. E le ese le upu na fai atu ananafi, ese le taeao lenei. Afai ua va le fogavaa, tatou foi i le atunuu. Tatou o ia Samoa o lo o i ai le pule na aumaia tatou. Afai ua le ogatasi futia ma le umele, foi i le atunuu, foi ia Samoa e aumai lana pule, filifili uma ai tatou tatou te saofafai i le Maota lenei. a o tatou o mulimuluvae ma auauna a le atunuu. E le faataua le atunuu i ni tupe ma ni tamaoaiga, ae fai le mea sao pei ona saunoa le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mama na o le taeao lenei ma le aso. Tatou alo i luma, tatou o e fesili ia Samoa, o ai o tatou e toe filifili mai e tauave Samoa mo le lumanai, ona sagatonu lea o le tatou faatemokarasi lea tatou te lauliliu i ai. Upu faaiu, faamanuia le Atua i outou faiva alofilima. O le mea sa tatou lulu, tatou te selesele lava i ai. Ae afai sa i ai se aoga mo le tautuaina o Samoa, viia le Alii i Lona alofa ma Lona agalelei. Faafetai faaiu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Agai, faafetai ua outou auai mai i le mea sa matou augani atu ai. Tasi le tou mea sao e le i uma le Paeaiga lenei. Faamanuia le Atua i le tapuaiga a Samoa o faafofoga mai, Samoa nei ma atunuu mamao, aemaise le tapuaiga mau a Samoa mai le Matasaua e oso ai le la seia paia Fili ma Puletuu, tatou feiloai i peau o le ea, faamalamalama atili atu ai le Tala o le Tupe lea e le i faataunuuina. Soifua ma ia manuia le aso. Ia, ua faamalo saunoa, ua faafetai foi malele i lau Afioga i le Sao Faapito, o le sa taitaiina le tatou faigamalo. Malo le malele ma saunoa faatupu, faatamalii. Ia o aga ia faatamalii ma aga ia faatupu o le atunuu. O le mea lea, malo faafetai mo le saunoaga. O le ala foi lea sa tapa ai e le Nofoa se saunoaga a lau Afioga, leaga o lea sa e tu i matagiolo, sa e taitaia le Palemene, o lea sa e taitaia le faigamalo a Samoa i lou taimi. O le mea lea faafetai, faafetai le lototele, malo foi le onosai, faafetai le faatoatoa. Ia o lea ua faafofoga Samoa, ua silafia foi lou finagalo, ia o le toamalie lava ma le toafilemu o le taua lea. O le mea lea faafetai mo le malega faafetai mo le saunoaga. Ia malo foi le lototele i a outou Afioga i Minisita ma le Kapeneta, ia tatou alo i luma, tatou faamoemoe pea i le Atua, o le Atua lava na te toe totofi i tatou aua lo tatou valaauina. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi lau Kapeneta, aua foi le tatou alo atu i nisi o fuafuaga. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faamalo saunoa. O le agaga lava ia o lau saunoaga i tulaga mamalu o totonu o le Palemene, ia e te agaia le saunoaga a le Tamaitai Palemia. O le mea lea faafetai mo le saunoaga, faafetai foi faalototele, faafetai foi faalaeiau. Faafetai Laauli, ia ua avea lava oe ma sui o Aiga o Samoa e fai ma fofoga o lenei aso, aua foi le tulaga ua taunuu i ai le faamoemoe o le Palemene i lenei aso. Ia tatou tuu laia i le Atua. O le Atua lava ia e faavae ai Samoa, o le Atua foi na te aveesea tatou mai o tatou tiute nei, o le Atua foi na te toe faafoi mai tatou i Lona finagalo. O le mea lea, tatou tuu mea uma i le Atua. Ia, o lea ua tonu lava ia o le tatou Faavae o lo o i ai aiaiga e tatau ona faatino. Ia, ae o le a faagasolo pea le tatou folauga mo lenei taimi ona e le mafai foi ona tuua, umia le tatou atunuu e le o i ai se faigamalo. O le mea lea, ia o le a taatia mai o le a vaavaai i ai aua le faagasologa o nisi foi fuafuaga mo le agai i luma o le tatou atunuu. O le mea lea, faamalo faafetai. Lau tapuaiga Samoa, ia faamalo faafetai tele i la outou tapuaiga. E avatu foi malu i puega, o le a foi se silasila i lenei aso ma le taunuuga o le Palemene, ia e faamoemoe atu, faamoemoe atu i lau tatalo ma lau faamagalo, ma lau tatalo foi mo le agai i luma o le atunuu, aua le Fonousu a Taitai o le atunuu aua se lumanai manuia. Faamanuia le Atua i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupeina. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau tapuaiga, aemaise foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ua faamalo tapuai, faafetai tatalo. Ia faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia faafetai tele mo la outou tatalo ma la outou tapuaiga, o lea ua iu le fonotaga a le Palemene i lenei aso, ae tatou faamoemoe aua lava le agai atu i le lumanai. O le mea lea, ia, ou te tapa lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se i aumai se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Paga lava lou alofa le Alii e i lenei Palemene ma Samoa. Sa matou ulufale mai ma lo matou le iloa lenei taaligoligoa. Sa tai matalii lava lenei Palemene i lenei taeao i lau afio, ma ua matou matauina ai o pule uma lava e mai lau afio le Alii. Matou faafetai atu ua maea la matou galuega. Faafetai lenei aso sa tofa, sa matou ulufale mai le Alii e se i saili se filemu o lau Palemene aemaise o le tapuaiga a si o matou atunuu. Matou faafetai i le malosi i le tino ma le malosi i le mafaufau, faatonufolau ai o matou valaauina le Alii e. Matou faafetai i lou filemu, ua maua la matou tonu le Alii e, aua o lou finagalo lava e maua ai le filemu o i matou uma lava le Alii e. Faafetai sa matou fetogiai faasoi o tuaoi ona o le vaivai o i matou ma au auauna. Lea ua topule lau afio ia i matou ma faataatia le alafua o taitai o lou atunuu ina ia maua se filemu o Samoa. Matou momoli le faafetai i lau afio. O matou tagata le auga lava matou te tutumamao ma lau afio le Alii e. Faamagalo lenei Palemene ma i matou o taitai le Alii e. Faamagalo lou atunuu atoa, e leai se isi o i matou e i ai se tonu ma le sao le Alii. Avea le togiola na saunia e lou alo pele, faamagaloina ai i matou taitoatasi. Matou manatua le tapuaiga a taitai o lo matou atunuu, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, o Sui o le Fono a Sui Tofia le Alii e ma o latou faletua, se tasi o Matagaluega e atoa i ai le Alii e, le Ofisa o Faamasinoga, aua le nofo lelei o lo matou atunuu. E le faagaloina le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o taputapuai mai le Alii aua faiva o lou Palemene, se i e faamanuia i ai le lautele o lo matou atunuu, le ulufafo ma le ulufale, faamanuia ia i latou ma le latou tapuaiga mamalu i lenei aso le Alii e. So o se Samoa i se tafa o lo o togi mai lana maa i le tamaoaiga, faatupu le tamaoaiga o lo matou atunuu, faamanuia ia i latou le Alii e. Ua maea le matou galuega, matou toe faatali lou finagalo e faaauauina ai po o a fuafuaga a lau Palemene, lalafo atu i lau afio, to se tali ma faataunuu. Aua o matou manaoga le Alii e, ua na o se foe e fae i le tau, e tafea le auau pe a aunoa ma lau afio mo i matou. A o le manuia ma le filemu ua oe le Atua le Tama, tumau mai luga ia i matou uma ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te faasilasila atu ua tolopoina nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia i ai se aso.